وبس يكبروا أبناء الثقافة الثالثة بيوصلوا إلى مرحلة الزواج والارتباط، وهاي المرحلة قد تكون واحدة من أصعب المراحل اللي هم بيعانوا منها. عشان يقدروا يرتبطوا في ناس كتير موجودين هون في كندا بيضطروا أنهم يتنازلوا عن العديد من الأمور قد تصل في بعض الأحيان مش بس للأعراف والتقاليد، وإنما لأمور لها دخل بالدين وبالعقيدة. ما مدى هذه التنازلات؟ وقديش ممكن أهالي أبناء الثقافة الثالثة يتقبلوا من هذه التنازلات؟ It's a little bit challenging لما أنت تكون عربي وعايش بكندا. طبعا عقليتك تربيت أنت بالوطن العربي بالعادات والتقاليد ونمط معين، وتجي على كندا وتريد تلتقي بعرب مثلا. أنا كبنت عربية أعتبر متحررة بالنسبة للمجتمع العربي، بحكم أنه ما أحكم الشخص بدين أو عادات أو تقاليد. أنا المهم عندي الشخص نفسه، كيف حيعاملني، كيف حيحترمني, how they gonna respect my goals and the things that I want to move towards. فبعض العرب يشوفوها إنه هاي بالنسبة لهم إنه أنا عربية متحررة، عندي أصدقاء أجانب. They go to clubs even though I don't drink and I don't smoke, but to them لأنه أنا أطلع مع الأجانب they think إنه I am one of them. فطبعا بالتأكيد it's a bit of struggle to meet Arabs because they will judge you. My parents never had an issue with me of meeting a non-Arab, as I've been raised in a way and where they think that at the end of the day we're all one, and this is what I've been taught by my parents. Coming from an only son with two sisters, that still applies to my sisters as well, even though the old Arabic traditions would tell you no. This group belongs to this group and that's it. There's no way around it. But to us, we're a little bit more open than that. I see myself with somebody who is definitely Arabi, definitely Muslim, but has to have been here for a long time مثلي أنا عشان يكون عنا نفس mentality. So I don't see myself مع شخص جاي هلأ من مثلا أي بلد عربية وجاي امبارح إجا وصل على كندا. I don't think that will work. بنفس الوقت I can't be with somebody صار له هون too long لأنه رح يكون كتير متكند. So لازم يكون في شيء بالنص, a middle ground. أعتقد أنا واحد من أكبر التحديات اللي تواجه فينا كشباب في كندا موضوع العلاقات وفايند باش تحصل الشريك المناسب اللي هو يتمشى معك مع الباك جراوند بتاعك ومع ثقافتك والكالتشر بتاعك. أعتقد الموضوع very subjective يختلف من شخص لشخص. يعني كيف ان انت هل انت اوبن للموضوع هذا وتقدر تتقبل ناس من ثقافات اخرى ولا من ديانات اخرى، ولا انت بس تبي تقعد مع حد من نفس الثقافه بتاعك والديانه بتاعك. بالنسبه لي شخصيا انا ما عندي شيء مشكله، انا منفتح مع اي حد، انا ممكن ادير علاقه مع اي حد، بس اعتقد لو وجد حد عنده نفس الباك جراوند بتاعك او الكالتشر بتاعك it will be help. اذا حيكون موضوع اسهل ويكون في حاجات مشتركه بيناتكم ممكن تكون الريليشن هذا هي أنجح. يعني بالعكس بحب ارتبط بحدا مختلف الجنسية، يعني بحب الاختلاف أنا بشكل عام. بس ما عمري فكرت إني ممكن أنتقل على كندا ولاقي حدا من جنسية مختلفة تماماً. يعني أنا ما يعني بصراحة كتير بحب الانفتاح يعني بهذا الموضوع، وطول عمري بحب يعني يكون اللي بدي ارتبط فيه أجنبي. من أنا وصغيرة لما كنت نلعب أنا وبنت عمي كان اسم جوزي لما نلعب بيت بيوت جان، يعني ما بعرف ليش بس ما بيهمني بشكل عام. مو يعني الدين احنا كنا يعني انا اللي بيهمني يكون بيامن انه في الله، لانه اذا الموضوع هو بيامن في الله معناته في خلل بالتفكير بحس، بس غير هيك ما بيهمني هو شو دينه. I think honestly it really doesn't matter. I think if you connect with someone fundamentally, you really see eye to eye, the personalities click, you're vibing. I think that's more important than where she's from. I know sometimes, I grew up in the Middle East, so your parents might have an influence. If you're more conservative, then you have to find a girl that comes from the same country. Personally, I don't have that problem. My parents are open. Pretty fortunate to have that. But I do feel that there is an advantage, especially, I'm Lebanese, for example. It's easier to connect with someone who speaks the same language, goes through the same traditions, maybe lived in the country that you've lived and was brought up in. So I think that does help. It's not a barrier though. You might find someone from a different culture who you actually connect with easier. And sometimes the beauty of it is you get to learn from their cultures, they get to learn from yours. And so there's something sort of beautiful about that as well. And if it happens, it happens. For me to meeting someone for life, I
I guess, a husband. It's very important for me that he speaks Arabic and he's a Muslim. I wish I could find someone who can speak French and can understand the French culture, because it's quite important for me. Within the 8 years that I lived here in Toronto, I actually get open to other cultures, to other like girls from a different background, and I became very flexible in terms of having relationships with non-Arabs. هلا definitely أنا بتحكي مع الأهل دايما بدهم حدا عربي يتفاهموا معه بنفس الكالتشر، نفس الدين، نفس الهاي. بس بالنسبة لي أنا وصلت لمرحلة إنه I'm open, you know, like إذا البنت بتفهمني وأنا بفهم لها, that's the most important thing. So in terms of dating and marriage, it's easier to have someone from the same culture and the same background, of course, because if you want kids in your future, of course it's easier to raise them when two people are on the same page. But I think you can find good people everywhere, and as long as you value the same things, I believe it could still work. كوننا نحن عايشين في هالبلد لابد من انه نندمج مع هالثقافة بشكل كمان نحافظ على ثقافتنا وعاداتنا وتقاليدنا لحد معين، لكن مستحيل تاخذ هالعادات والتقاليد والكالتشر وتعيش فيها هون، كثير شيء صعب. رح العالم ما تتأقلم معك، رح تكون لحالك ضمن نطاق ضيق، لكن if you isolate yourself وخليتك بالعاداتك وتقاليدك والكالتشر القديمة ما رح يعني تكون سعيد بالعيشة هون. I didn't meet much لأنه أنا أساساً مش مختلطة بعرب، معظم اللي أعرفهم كنديين أو من جنسيات ثانية، بس العرب اللي أعرفهم دائماً كانوا يحكمون عني إنه أنا لوحدي عايشة وبكندا وأهلي مو موجودين، فنظرات التساؤل بعيونهم كانت دائماً تخليني ما مرتاحة. فما أعتقد إنه كان نجحت أنا بأي علاقة مع شخص عربي بحكم إنه أفكارنا ما راح تكون نفس الشيء، راح تكون تماماً مختلفة. وكندا مجتمع مو سهل إلى حد ما إنه أنت تكون جداً you're so like within your own community. You have I think you have to be open-minded to blend in. بحكم إنه blend in the sense of إنه أنت عايش بكندا لازم تتعامل مع كنديين. You go out with Canadian. I think there's nothing wrong with that. Especially Canada is home for me. It could be not home for someone else, but it is for me, and I wanted a future in Canada. وكثير من العرب كانت عندهم أفكار إنه يرجعون للوطن العربي. أنا فكرة الرجوع للوطن العربي كانت كمان ملغية عندي، يعني ما أعتقد إنه العرب كانوا يفضلون هاي الفكرة دائما من خلال المكالمات بيني وبينهم.